Dyn ni'n mynd i edrych ar yr ansoddair barfol y tro yma. Tro nesaf fe gawn ni ddefnyddio rhain mewn brawddegau, ond awn ni dros ychydig o enghreifftiau y tro yma. Mae'r ffurfiau yma i gyd yn gorffen ag et, et. Mae'r terfyniad yna i'w gael yn y Gymraeg hefyd, yn y gair agored er enghraifft. Ond does gyda ni ddim ffurfiau sy'n cyfateb yn union i'r rhain. Maen nhw'n ddefnyddiol iawn. Mae'n rhaid cymryd y berfenw ac ychwanegu'r terfyniad et, neu weithiau mae'n rhaid tynnu terfyniad y berfenw ac wedyn ychwanegu'r terfyniad et. Felly drychwn ni ar yr enghreifftiau. Siom, aros, siomed, wedi aros. Dastum, casglu. Dastumet, wedi ei gasglu. Compren, deall, comprenet, wedi ddeall. Gomz, siarad, gomzet, wedi siarad, neu llafar. Len, darllen, lennet, wedi ddarllen. Selaw, gwrando, selawet, wedi wrando. Wel, gyda rheini, doedd dim byd i'w dynnu ffwrdd, ond fel arfer mae rhywbeth i'w dynnu ffwrdd cyn ychwanegu'r et. Felly, autreant, caniatáu, awdurdodi, autreet, wedi'i ganiatáu, wedi awdurdodi. Brwydro, enwogi, gwneud yn enwog, a hysbysebu. Brwydet, wedi'i enwogi, enwog, wedi hysbysebu. Distago, rhyddhau, datglymu, datgysylltu ag ynganu. Distaget, wedi'i ynganu, neu wedi rhyddhau, wedi ddatgysylltu. Gwerthu, gwerthu. Gwerzed, wedi'i werthu. Cano, can, canu. Canet, wedi ganu. Cymysgo, cymysgu. Gymysged, wedi'i gymysgu, neu wedi ei cymysgu. Paio, talu. Peiet, wedi dalu. Preno, prynu. Prenet, wedi brynu. Sotro, llygru. Sotret, wedi lygru. Sgrifo, sgrifennu. Sgrifet, wedi sgrifennu, ysgrifenedig felly. Ag y terfyniad yn, desgu, dysgu. Desget, wedi ddysgu, a hefyd addysgedig. Dimeisu, priodi. Dimeiset, wedi'i briodi, neu priod, ac mae'r Z yn colli yn y fan honno mewn rhai ardaloedd, felly dimei, dimeiet. Seri, cau, seret, wedi'i gau, ar gau, seret. Erut, neu arut, cyrraedd. Erut, arut, wedi cyrraedd. Erut, wedi cyrraedd. Labourat, gweithio, mae'n rhaid tynnu'r at i ffwrdd y tro yma. Labouret, wedi gweithio. Labourat, gweithio, labouret, wedi gweithio. Rhedeg, rhedeg, tynnu'r ec i ffwrdd a rhoi et yno yn ei le, rhedet, wedi rhedeg. Gwelet, wel y tro yma, gyda'r set yma, does dim gwahaniaeth rhwng y berfenw a'r ffurf sy'n golygu wedi, yr ansoddair berfol. Gwelet, gweld ac wedi weld. Cerdded, cerdded ag wedi gerdded. Clefyd, wedi glywed yn ogystal â chlywed, felly clefyd neu clewed mewn rhai ardaloedd. Lefared, dweud, lefared, wedi ddweud. A chofiwch fod cywasgu yma gan amla ar lafar, lared. Sellet, edrych, sellet, wedi edrych. A wedyn mae yna ychydig o ferfau lle mae'r terfyniad berfenol wedi peri i'r llefariad newid ac mae'n rhaid mynd yn ôl i gael y bôn ag ychwanegu et felly. Digeiri, agor, bôn y ferf ydy digor, digoret, wedi i agor, ar agor. Wel, digor fydda ar agor fel arfer ar ei ben ei hunan. Digoret wedi i agor. Sefyll, codi, a hefyd wrth gwrs adeiladu a chyfansoddi a gwahanol bethau eraill, y bôn yw saf, union yr un ffurfiant â sefyll a safaf yn Gymraeg felly. Safed, wedi'i ysgrifennu, wedi'i gyfansoddi, wedi adeiladu. Trei, ond y bôn yw tro, troed, wedi troi. Troed, hefyd wedi gyfieithu, mae trei yn golygu cyfieithu yn ogystal. Ac yn olaf wedyn mae rhai sydd yn eitha afreolaidd felly, dont, dod, ond bôn y ferf ydy dy, sy'n gyfateb i daw yn Gymraeg wrth gwrs. Felly deuet ydy wedi dod, ond ar lafar mae hynny wastad yn troi yn dyt. Mae'n cael ei sgrifennu deuet ond dyt wedi dod. Mont, bôn y ferf ydy a, felly eit wedi mynd, eit. Ober, dydy'r berfenw ddim yn gysylltiedig â bôn y ferf, bôn y ferf yw gra, felly greit wedi ei wneud, greit. Wel, tro nesaf edrychwn ni ar enghreifftio'r rhain mewn brawddegau gyda'r presennol arferiadol. Kenavo a chynt a gweled.